Azul fell-awen, am yal aseggas, tasbeddit Tiregwa i yettilin di Lkanada, di teẓrigt-ines n 2975 neɣ 2025, tessufeɣ-d igemmaḍ n warrazen-ines, aṭas i yellan deg-sen, yella arraz Belɛid n At Ɛli i yellan tura si 2012, 13 iseggasen aya, d arraz n tira n tullisin. Ma d arraz Racid Ɛlic n wungal yufraren seg 2014 ar ass-a, arraz n Ṭawec Ɛemrus yufraren, d timucuha imecṭaḥ neɣ d timucuha ilmeẓyen, akkaki, neɣ am neqqar tasekla n yigerdan, si 2020, arraz Furulu n tsekla n tmeddurt, la biographie yufraren, s 2021, akked arraz Muḥya n tsuqilt ɣer tutlayt taqbaylit s 2022, saki, atnan igemmaḍ akken i tettwalim i d-yeffɣen. Nruḥ kan, ad s-nruḥ yiwen yiwen, neɣ yiwet yiwet, ma nezmer, ayen umi nezmer ad neṭṭef seg wigad i ifazen akka i d-yufraren aseggas-a. Nruḥ warraz n Ṭawes Ɛemruc, d yiwet akkenni tmeṭṭut meqqret di leɛmer, meɛna d tin yessewhamen mliḥ mliḥ, tewwi arraz-agi n Ṭawes Ɛemruc n tsekla n yigerdan. Taki Nna Lǧuher Ayt Muḥemmed, neɣ s yisem n urgaz-is Ben Muhub, s-iniɣ i Nna Lǧuher, azul fell-am a Nna Lǧuher. Azul fell-ak a Racid, s lferḥ d ameqqran i sliɣ i wawal-ik, i sliɣ i leḥmala-ik n tmaziɣt, leḥmala n tmaziɣt, tin i ɣ-isduklen. S lferḥ d ameqqran, ma walaɣ akka kila, mačči weḥd-i, mačči weḥd-i. Teqqen tabɣest akken ilaq. Tanemmirt a Nna Lǧuher. Teɣzi n leɛmer-nwen. Nna Lǧuher At Muḥemmed neɣ Ben Muhub, d yiwet tmeṭṭut yessewhamen. Tettaru taqbaylit si zik, yeɛni seg wasmi cfiɣ, di tazwara iseggasen n 2000, u daɣen-nni d tanaẓurt n ssinima, tetturar deg isura n teqbaylit, d yiwen n wudem akka, ahat twalam-tt-id deg waṭas n yisura, maca aṭas ur nessin ara, ur ẓran ara belli tettaru taqbaylit, u tettaru timucuha, ladɣa i warrac imecṭaḥ, d acu akka i tt-yeǧǧan aseggas-a tewwi-d arraz-agi n Tiregwa, arraz n Ṭawes Ɛemruc, ilmeẓyen seg ulac ar 5 iseggasen. A Nna Lǧuher, d acu d aḥulfu-inem mi tesliḍ tewwiḍ-d arraz-agi, akka i t-tettwalim akkaki, acu d aḥulfu-inem? Aḥulfu-nni-inu, lḥemdullah, imi llan lɛibad i yeẓran lqima-w, ayen ɛettbeɣ, ayen xedmeɣ, ayen la xeddmeɣ, i ẓran lɛibad, yeẓran lqima-s. Wala llan lɛibad, llan anga nniḍen, wallah, win i ɣ-d-yettmuqulen yarkul. C'est malheureux, mais akka i tidet. Ur tabɣi ɣ-d-yettmuqulen yarkul. Acu, ma yeqqim akka walbaɛḍ, puisque nekkini, ɣas ad ruḥeɣ, ɣas ur sɛiɣ ara idrimen, ɣas ur d-yusa d acu i d-iṣaḥen, mais ḥemmleɣ ad waliɣ arrac. Tamacahut-nni, yuli-d awal-nni, yeḥfeḍ-it win meẓẓiyen, ɣur-i, c'est taftilt i iceɛlen ɣur-i. Ur claɣ ara, ɣas ulac idrimen, ur claɣ ara. Ad uɣalen ad ilin. Lxir, ncallah. Akka. A Nna Lǧuher. Ad uɣal ad ǧǧeɣ. A Nna Lǧuher, qbel ad meslayeḍ fell-am, akka kem-id-seqsiɣ, wi yufan ad d-tiniḍ tamacahut-agi i tewwiḍ arraz-agi, tin umi tsemmaḍ Muḥend u yemma, d kemm i tt-yuran, f acu d-tḥekku? Timucuha, llan sin n watmaten d igujilen, ur sɛan ara baba-tsen, ulac yemma-tsen, d igujilen. Aba, mi yeqqimen taqcict-nni meqqret cwiṭ, taqcict d amecṭuḥ. Tuɣal teqcict-nni meskint taɛhed Ṛebbi. Tenna-yas: "Ɛahdeɣ-k a yemma, a gma, ad ak-refdeɣ, ad ak-rebbiɣ, ad ak-xedmeɣ akk acu i ilaqen, alamma d asmi ara tuɣaleḍ d argaz." Aba tṛebba meskint, teṛwa lḥif, teṛwa lḥif fell-as. Asmi meqqer yuɣal d argaz, yezweǧ, tuqem-as akk ddunit, tuqem-as akk ifadden, teṣneɛ-it irkul, iḥemmel weltma-s-nni, iḥemmel-itt. Mi tameṭṭut-nni d-yusan, tettasem, tuwi-tt, tuwi-tt. Akka. Tuɣal tessuqat meskint, teqqar: "Xdem ayen ur nlaq", texdem meskint akka irkul, armi tewweḍ truḥ tezga lebḥuc, truḥ meskint tḍegger-itt. Ata. Akka. Sewzel kan, a Nna Lǧuher, sewzel kan, axaṭer tura bac akken wigad i ɣ-d-yettwalin ad tt-id-aɣen, ad tt-ɣren mliḥ, ad tt-ɣren i dderya-nsen, i warraw-nsen imecṭaḥ. A Nna Lǧuher, isem-is, tamacahut-agi tewwiḍ-tt-id si tgemmi, neɣ le patrimoine-nneɣ, neɣ d tin i d-tesnulfaḍ kemmini, neɣ d ayen yellan yakan? Non, waki d yemma. D yemma, ad tt-yerḥem Ṛebbi. Tettawi-d akka timucuha, tettawi-yaɣ-d akka. Nekkni d igujilen, safi neẓra, mi ɣ-temmal kan akka teqqar-aɣ-d, nettɣili d ṣṣeḥ kan, kulci yelha. Kulci d ṣṣeḥ. Ta yemma, meɛna d yemma, qebleɣ kullec, ayen akka i d-tenna yemma, yelha. Safi nxeddem ayen akken i tewwi yemma, tewwi-yaɣ-d rkul, newwi-d mačči d cwiṭ, llan, llan. Llant tmucuha, tewwi-d, même yelli ad tt-yerḥem Ṛebbi, aṭas i tejmeɛ. Nekk jemɛeɣ, yemma tejmeɛ, yelli tejmeɛ, nekk daɣen ttawiɣ daɣen ttekrayiɣ, ssaɣ daɣen, ssaɣ timucuha, nxeddem, nxeddem. Ad smektiɣ kan Nadia Ben Mouhoub, d yiwet tmarut taqbaylit i ilulen di 1969, temmut di 2002, aṭas i tura d nettat, temmut d tilemẓit, u ad smektiɣ dakken Nna Lǧuher, tawacult-is, tanacult n yimyura neɣ n yinaẓuren, ula d argaz-is, Ben Mouhoub, d wun d anaẓur n ccna, 2006 i yemmut. Waki kan d asmekti kan. Wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ, a Nna Lǧuher, kemmini, ansi-kem, n At Wasif waqila, neɣ akka? Nekk d Tawasift. Nekk d Tawasift, lǧiha-inna n udrar akka n At Wasif. Ddunit-iw akk ɛiceɣ-tt deg Ibaḍiyen. D At Wasif, Tawasift. Anga ddiɣ Tawasift, aql-i. Akka. Akka, akka, teẓram, At Wasif d yiwet n temnaḍt n tmurt taqbaylit i d-yefkan aṭas, aṭas, ama di ccna, ama di tsekla, ama di tẓuri, mačči d yiwen neɣ yiwet i d-tefka At Wasif-agi, d tamnaḍt yettewhamen mliḥ, mliḥ. A Nna Lǧuher, ḥku-yaɣ-d ma akka fell-am, a wi yufan tura, wigi i ɣ-d-yettwalin bɣan ad ẓren amek akka Nna Lǧuher tettaru s teqbaylit. Acu i kem-yewwin ar tira n teqbaylit, amek i tḥefḍeḍ taqbaylit? Wellah, wellah, a winna a Racid, zik, tuɣ ma ḥefḍeɣ kan akka weḥd-i kan akka. Kan argaz-iw d afennan, argaz-iw d afennan, mačči xaṭer axxam-nneɣ d axxam n wakka. Neẓra d acu, ncennu yakk, ncennu yakk, nettaru yakk, nettawi-d yakk, nettekrayi-d yakk. Ma nekkini, asmi mi tella yelli, normal. Tuqqim temmal-iyi-d akka dayen. Mais asmi temmut yelli, terra-yi tmara, ayen akken uriɣ. Nekk uriɣ, d wayen tura yelli. Ilaq ad t-id-ssufɣeɣ ur tafat. Ilaq ad d-yeffeɣ ur tafat, ma d lebɣi-w. Aba, ruḥeɣ de la maison de la culture. Ɣriɣ dinna 4 iseggasen. Sɛiɣ 53 sna imiren. Ruḥeɣ, ɣriɣ di la maison de la culture. S lkuraj, axaṭer s lkuraj, lɛibad akka, ger imecṭuḥen, mais maɛlic, c'est une fierté, maɛlic. Ɣriɣ, yerkul, wwiɣ-d diplôme, wwiɣ-d ordinateur, wwiɣ-d ddunit a Ṛebbi, qemmen-iyi, qadren-iyi. Fkan-iyi leqder. Aql-i, lḥemdullah, ha-t-a ttaruɣ ar tura, acu mazal ar tura, ttruḥuɣ ccix-nni n tmaziɣt, ttruḥuɣ, xaṭer sɛiɣ les fautes. Il faut corriger ses fautes. Wakka, takken Nna Lǧuher. Nna Lǧuher, d acu tura ar ass-a? Tura, ma llan tiktabin ad d-yeffɣen sya, idlisen ad d-yeffɣen sya ɣer zdat. Ḥku-yaɣ-d. Tura a Racid, tini-nni mačči d adlis, idlisen. Aba sɛiɣ, tura akka, aql-aɣ yiwet n livre akka, attan tɛawen-iyi-d akk Ḥurya, nettat i d-iɛawnen yerkul. Nna Lǧuher, kemmini mi turiḍ tamacahut neɣ adlis-im, aseɣti neɣ la correction ad t-tefkeḍ i teslit-im i yellan d taselmadt n tmaziɣt, Ḥuriya, akka? Meɛna a Racid, ur tesɛi ara lweqt nettat, nettat taxeddamt. Taxeddamt ṣafi, mais maɛlic, yuqa lḥal akka, yuɣ livre-agi, wala d nettat akk i tt-ixedmen. Fuma di lweqt, iḍyeq lḥal. Xaṭer d lweqt les examens, kullec, mais texdem-iyi-t. Texdem-iyi-t, tṣeggem-iyi-t-id yerkul. Tura atan ussan-agi, ussan-agi, ncallah, a Sidi Ṛebbi, wagi n tmedyazt ad d-yaweḍ. Mais a Racid, nekkini, sɛiɣ asefru, ulac i yecban tayri. Tamezwarut-iw yakk, livre-nni-inu. Di 2000, waqila 2009. Waqila 2009. Di 2009 i tt-id-xedmeɣ, ulac i yecban tayri. Tinna xedmeɣ-tt-id telḥa s waṭas. Xaṭer wehmen, win umi nniɣ ulac i yecban tayri, Nna Lǧuher, win i kem-yecban mazal-ikem ad txedmeḍ, nniɣ-as non. Tayri alamma d asmi ara tekfu ddunit, ilaq ad tili. Ilaq ad xedmeɣ, telḥa, telḥa, teɛǧeb medden. Tuɣal daɣen rnan-iyi-d, xedmen-d yiwet, Mbarek Gemmar. Win akken l'édition Ccix Muḥend Ulḥusin. Ok. Ixdem-iyi-d tajmilt daɣen i yelli. Livre-nni xedmeɣ-t-id akkenni, nexdem-itt nekk d yelli akkenni, tuɣal nettat temmut, nekk xedmeɣ-t-id yerkul, ixdem-itt-id Mbarek, wala ixdem-itt-id baṭel, Mbarek. Ixdem-itt-id daɣen, wala telḥa. Tura la xeddmeɣ akka, akka daɣen xedmeɣ yiwet daɣen i d-ǧǧan lejdud, atan yewwi-tt yiwen, wala azul iseggas ayagi iban-d. Yewwi-tt, yewwi livre-nni, yewwi kullec. Lḥemdullah, ruḥ ɣer Londres. Iruḥ. C'est pas facile ɣur-neɣ la culture, a Racid. Iwɛer, iwɛer. C'est pas facile. Acu nekni s wigad-agi, ma yeqqer uqerru, ad ndeggir. Ɣas ad aɣ-deggren, ad ndeggir. Aqerru-nneɣ yeqqur. Nettak azul aṭas, aṭas i Mbarek, tiẓrigin Ccix Muḥend Ulḥusin, acku nettak aṭas afud. Cwi kan llan tiẓrigin-agi i yettɛawanen am Talsa, am tagi n Ccix Muḥend Ulḥusin, tanemmirt, tajmilt-nsen aṭas, aṭas. Donc, teslam-d i Nna Lǧuher, tessufeɣ-d akka kan tura tlata yedlisen, adlis ɣef tayri, 2009, mbeɛd adlis wayeḍ i d-yeffɣen ɣef Ccix Mbarek, Ccix Muḥend Ulḥusin. Timucuha daɣen i yelli, timucuha, snat tmucuha n yelli. Akka. Snat tmucuha n yelli, tinna daɣen, nzant irkul tinna daɣen n yelli, ad tt-yerḥem Ṛebbi, mais seg imiren uqaɣ ulac un pavé, ulac l'édition, ulac. Ilaq ad tawiḍ cwiṭ akka i xedmeɣ akka, akka tura, punat-agi, 2 imelyunen u 200, bac xedmeɣ-d cwiṭ la poésie-agi. Ur tezmireḍ ara. Ilaq ad tufeḍ, tessewteḍ bac akkenni. Sinon, yemmut wudem-ik, la racine-nni-inek dayen. Ulac, ulac dayen. Tewɛer l'édition, ur ẓriɣ ara, mais c'est voulu. Niɣ akka, d akka zzher-nneɣ, ur ẓriɣ ara. Akka. Il y a quelque chose qui cloche, akka kan. Mais xeddmeɣ, xeddmeɣ a Racid, xeddmeɣ tura atan xeddmeɣ tagi i d-ǧǧan lejdud-nni, xeddmeɣ taynat-nni, tis snat-nni. Attan ad ttṛaǧuɣ anga ad tt-ssiwḍen. Tawacult ibḍa uɣilif, tagi n yelli, xedmeɣ daɣen tagi, tin akken kul tiremt s lbenna-s. Daɣen c'est un livre, d aynat, d livre. Mais anga raḥen akk, ulac waḍi d ulac. Xedmeɣ daɣen Yennayer, xedmeɣ livre f Yennayer. Mais ulac, a Racid, ulac, ulac anwa i yettɛawanen. Ulac. La ḥedd. Ma ṭṭfeɣ chaque chômage dagi, tura nekk chaque chômage dagi, 7000 dinars, 7000 dinars. Ad tuqmeɣ, nekk mi ččiɣ lqut-agi, jemɛeɣ-tent, jemɛeɣ akka, bac ad xedmeɣ livre. Ur d-yewwiḍ ara Rebbi. Ad ččeɣ lqut berka-yi. Nekkini bɣiɣ plus. Akken i qqaren, ur tuksaneḍ ara, d leḥmala n teqbaylit. Ur uksaneɣ ara, Racid. Anga ddiɣ d asefru, anga ddiɣ d awal, anga ddiɣ d inzi, anga ddiɣ, akken i xedmeɣ akka. La xedmeɣ les problèmes, xedmeɣ, lhiɣ d yiman-iw kan, qqimeɣ. Mi kemmini, a Nna Lǧuher, kemmini d tanaẓurt n ssinima daɣen i tleɛbeḍ deg tsura, ad taweḍ taḥt tedrimt seg tsura neɣ ala? Tura asmi xedmeɣ, mi xedmeɣ, ttxelliṣen-aɣ. Ad ɣ-txellṣen, ad aɣ-d-fken, ça dépend amek i ttxelliṣen. Llan cwiṭ kan akka, llan ttxelliṣen-d akken ilaq. Xedmeɣ deg ussan ad t-yerḥem Ṛebbi, ixelleṣ-iyi. Xedmeɣ win tura, win aten isem-is Ɛacur Amaziɣ-nni, akken i xedmeɣ lfilm-nni n Dama. Ixelleṣ-iyi. Ixelleṣ-iyi daɣen win at isem-is Amaɛuc, win at isem-is akken uqcic-nni, Amaɛuc-nni, win at Larwa Tiraten. Tlata les films i xedmeɣ yid-s, ixelleṣ-iyi. Mais ur taggara-yaki, xedmeɣ daɣen les clips. Xedmeɣ les clips, aṭas n les clips. Oui, xedmeɣ les clips. Xedmeɣ i Rabeḥ Ɛasma, xedmeɣ i Garbas, xedmeɣ i win at isem-is, i uqcic-nni Samir Saɛdawi, xedmeɣ aṭas i xedmeɣ. Xedmeɣ les clips, xedmeɣ irkul aṭas i xedmeɣ. Ad kem-ttxelliṣen, ad kem-ttxelliṣen. Iman ad txellṣen cwiṭ. Ur ttaken ara les attestations. Wissen acuɣer ur ttaken ara les attestations. Ur ttaken ara. Llan kra ad ak-inin, anef-as i la culture. Teǧǧa acḥal d abrid xedɛen-iyi. Ad ak-inin anef-as tura, maɛlic. Anef-as. Ama la culture, la culture ilaq ad teččay popwa, ilaq ad teččay aɣrum, axwiz. D lweqt. Ur aɣ-ttaken ara la poire. Tura dayen ma txedmeḍ, xedmeḍ. Tura mi la truḥeḍ anda, maɛlic, kul seggas, ad ak-d-fken d acu ay d-fken, ay d-fken 2 imelyunen, 5 imelyunen, d aya. Ttaken ara plus. Mi la ma txedmeḍ akken les films-nni, ay txellṣen, ay ttaken cwiṭ. Mais c'est tout. Ad nexdem ula lxalat ulac. Mi la nexdem akka, nexdem i timeɣriwin, neɣ lḥaǧa akka, kif la maison de la culture, neɣ akka, ulac, ulac. Akka, akka, akka. Acu, iwet-aɣ Ṛebbi. Nekk personnellement, iwet-iyi Ṛebbi. Unag normalement qqimeɣ deg uxxam, dayen, berka-yi. Mais maɛlic, udem n tmaziɣt, ad ɛeddiɣ lebḥer ɣef iḍarren-iw. Normal. Voilà. Twalam Lǧuher, terḥa s teqbaylit, ulac anda ur tekcim ara, ama d sinima, ama d ccna, les clips, ama d tasekla. Leḥmala. Xedmeɣ-d daki yiwet une chanson akkenni, ad ttṛaǧuɣ mi yella win ad iyi-yaḍen, win ad iyi-yaḍen, ulac. Daki d-nniɣ akka, nniɣ-as, ad nezdukkel iɣallen akka. Ad nezdukkel iɣallen, ad nelḥut afus deg ufus. Ad nedduklet am yiwen, taɛkumt-nneɣ ad tifsus. D nekkni i d arraw-ik, a Ǧerǧer, rfed aqerru. Acḥal ɛlay lqedr-ik, tugiḍ ibibb uzaglu. Leǧnas mi d-bder isem-ik, ul-iw ifreḥ irennu. Ad yeǧǧuǧǧeg umkan-ik, ad k-nili d ddwa ḥellu. Nekk d wagi dagi cennuɣ. Ah, inem, ṣafi, inem tizlit-agi, yak, uɣaleɣ ma tdewwer, tdewwer tinna akkaki, ad teḥlu, ad tdewwer akkenni kan, ad tdewwer. Ad tini, ad teḥlu, ad tṣeggem ulac axir-is, ad izzu usirem ay imawlan-is. Nesɛa irgazen n nnif d lḥerma, ad tettkel fell-asen idurar luḍa, ur ten-yecbi yiwen n nnif tirrugza. Tazmert tefka-asen a Sidi Balwa. Voilà, d wagi dagi. Waw, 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 waw. Wala ur ufiɣ ad iyi-yaḍen a Racid, ula, ur ufiɣ ad iyi-yaḍen. Même pas deux chansons akka, ad ttnadiɣ, neɣ tefki deux chansons, ad wen-d-tefk deux chansons. Snat-agi kan akka, tagi n Ǧerǧer, akked tagi teḥla tṣeggem-agi, c'est déjà, c'est beaucoup. Akka, akka, tagi d liḥala n weɣref. Ulac, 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 ulac a Racid. Akka i teḍru, akka i teḍra, akka i teḍru, mačči d tamezwarut, mačči d taneggarut, akka i yesɛan lṭalon meqqer, maca wala c'est malheureux a Racid. Ilaq ma yexdem bunadem ad immiriti, xas ma t-id-bɣilin akka, ad t-id-bɣilin. Ad k-slen, ad sen-tesleḍ i lɛebd, ad teẓreḍ d acu ad tiniḍ akka, ad ẓren, ad ẓren lqima n wayen akken ad tiniḍ akka. Yak ulac a Racid, ulac. Ad ruḥen ad twaliḍ ad cennun kra les chansons a Racid, ad tfeqɛeḍ. Ur sɛan lqaɛ wala d aɣrum. Mais là, c'est puisque ma llan idrimen, Tasuta-nni inaẓuren yecban argaz-im, dɣa ad nesɛeddi yiwet taɣect-ines, ma nekfu tadwilt-agi. Kfan wigad-nni i ixeddmen taẓuri yelhan, imeslayen igerrzen, kfan-nni. Mačči aṭas i d-yeqqimen. Mačči aṭas i d-yeqqimen. Ulac, ulac. Nekk sɛiɣ, ɛqel, sɛiɣ 90 n tuɣac. Nekk. Acḥal? 90. 90. 90. Ar tura akka kan mazal xeddmeɣ. Iḍelli xedmeɣ la chanson. Xeddmeɣ les chansons tout le temps. Mais mačči akken, tura mi la truḥ tasa n walbeɛḍ, ruḥ ad neččnew. Ad neččnew. Bɣan ad tawiḍ kan baṭel, ad ten-tawiḍ kan akka baṭel walbeɛḍ. Ur qebbleɣ ara. Ad ɛettbeɣ fell-as akkenni, ur ttakeɣ ara akka baṭel. Ilaq au moins ad awiɣ cwiṭ, ur ḥeqqreɣ cwiṭ, ala timucuha, ama neḥbes ara. Ur sɛiɣ wid iḥettmen. Ur d-iḥettem ara walbeɛḍ ad s-tiniḍ atan txeddem, wala xaṭi, nekk i yebɣan. Xeddmeɣ d ayen Allah ɣaleb. Sɛiɣ l'ordinateur, sɛiɣ ayen, les livres ad ɣreɣ, daɣen sɛiɣ la lecture, xeddmeɣ la lecture. Yerna teqqareḍ, teqqareḍ a Nna Lǧuher, ha? Teqqareḍ, Qqareɣ, tamaziɣt, qqareɣ, ttaruɣ, weḥd-i, ttaruɣ, qqareɣ. Acu sɛiɣ les fautes. Tagi, les fautes. Aseɣti dima. Ɣas wigad i yessnen ad arun a Nna Lǧuher, aseɣti dima ilaq ad yili. Wigad d-yesnulfun tiktabin, yettɛeddi toujours avec un comité de correction. Wagi d ayen, maca tajmilt-im meqqret, akken i qqaren, a leɛmer-im meqqret di leɛmer, tettaruḍ, mačči aṭas i 72, 72 ans. Ha? Amek? 72. 72 iseggasen, Nna Lǧuher tettaru, teqqar tiktabin n teqbaylit, ayyuz, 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 ferḥeɣ aṭas, aṭas. Akka iɛuzz Ṛebbi. Akka iɛuzz Ṛebbi. Nniɣ ad nxeddem, ma ur xdimeɣ ara i walbeɛḍ. Xedmeɣ-t iman-iw. Xedmeɣ-t i warraw n warraw-iw. I warrac-nni akken ad ittmuqulen, Ulac un puisi asen-imlen abrid-nni ilaqen akken. Kuni mi xedmeɣ i wayen akken sɛiɣ akkenni, ilaq ad t-id-fkeɣ i wiyaḍ. Akka. D wagi i bɣiɣ, mačči alamma idrimen-agi, d atan ma nenna-t-id, iɛedda-d winna n wawal, idrimen-agi, ma llan, llan, ma ulac, illa Ṛebbi. Ad uɣalen ad ilin. Akka, Nna Lǧuher, mazal aṭas n tmucuha, aṭas n yiḍrisen i tesɛa, mazal ur d-ffiɣen ara, acku akka i t-id-nenna, ulac allalen, ulac les moyens. Ma yella imawlan n tedrimt-agi yebɣan ad ɛiwnen Nna Lǧuher, ad teffeɣ akk ayen i tjemmeɛ akka di tgemmi, neɣ deg wayen yeffren akka ɣur-s, ama d timucuha, ama d iḍrisen, akka n at zik, wi yufan ad s-yefk afus n tallelt, akka i d-nusa taggara. A Nna Lǧuher, imeslayen taggara, ad t-id-ternuḍ? Teẓriḍ a Racid, ad awen-ifk Ṛebbi lǧehd. Lǧehd n tzemmurt. Axaṭer tmiritim. Tmiritim i wanda xeddmen akka, tawḍem ad tleḥḥum, akken iga lḥal, akka i d-tettnadim ad txeddmem acu. Tazmert-nwen d tameqqrant. Nekk daɣen, ayen ssarameɣ, ssarameɣ ayen la xeddmeɣ ad yili di ur tafat, ad d-yeffeɣ ur tafat. Ad ihdu Ṛebbi lɛibad, ad iyi-ɛawnen. Bɣiɣ win ad iyi-ɛawnen, axaṭer mebla ma weḥd-i ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ara. Ilaq ad nemɛawan akk gar-aneɣ, ad nemɛawan anga yella uqbayli, anda yella win yesɛan nnif, win tmaziɣt neɣ d acu, ad yembiwel. Annect-agi i tmaziɣt ad tt-ixdem. D ayla-nneɣ, d aẓar-nneɣ, d idammen-nneɣ, win ara yeǧǧen taki talemmast n wudem, win ara yekksen talemmast n wudem, ur tesɛiḍ d acu i d-yeggran. Nekni d udem-nneɣ, d laṣel-nneɣ, d imawlan-nneɣ. Sidi ur zmireɣ ara, nekk ur zmireɣ ara. Ad ihdu Ṛebbi lɛibad, ad ihdu Ṛebbi lɛibad, ad ihdu. Ma ɛlin ixeddem baba ɣer lḥaǧa, mačči ad tmuqel kan tḥebseḍ, ad taweḍ ad tḥebseḍ walbeɛḍ, axaṭer akka xeddmen. Ḥebsen lɛibad, ad tafeḍ lḥaǧa s albeɛḍ, ad tt-yawi walbeɛḍ, ad tt-yawi, ad tt-ixdem. Ad iǧǧ win akken ad tt-ixdem. Ad iǧǧ win akken ad tt-ixdem, ad taweḍ tamuɣli. Mačči akka, mačči akka xeddmen lecɣal. Ad ixdem baba s wul-is. Yiwen, ad ɛawneɣ ma zemreɣ, ma ur zmireɣ ara, au moins, ur nqerreḥ ara wiyaḍ. D wagi a Racid. Akka. Tajmilt-nwen d tameqqrant. Teɣzi n leɛmer-ik. Tanemmirt, akka i d-nusa taggara n temlilit-agi tawezlant i d-isemlalen akked Nna Lǧuher Ayt Muḥemmed, s isem n urgaz-is Ben Muhub, i ɣ-yeǧǧan 2006, d anaẓur n ccna i yettwassnen di tallit n yiseggasen n 70. Tettwalim arraz i tewwi Nna Lǧuher, arraz n Ṭawes Ɛemruc n tesbeddit Tiregwa, akka i t-id-tettwalim akkaki, s tallelt n ACA, l'Association Culturelle Amazigh d'Amérique, ACA di Lmarikan, tewwi arraz-agi s tmacahut neɣ s wedlis imi tefka azwel akka i t-tettwalim, Muḥend u yemma. D waki i d arraz. Ayyuz i tikkelt nniḍen, a Nna Lǧuher. Ṣaḥit, teɣzi n leɛmer-ik a mmi. A Nna Lǧuher, ad tekfuɣ s yiwet tezlit n wergaz-im, iɣsan-is di talwit. Anta akka ad tferneḍ, ad tt-id-sɛeddiɣ gar tezlatin-is? Anta tebɣiḍ ad d-nesɛeddi? Tayri ur nettmettat. Ah, akken ad n-id-cṭaḥ seg-s. A tayri ur nettmettat, i d-cerkeɣ nekk yid-m, i d-cerkeɣ nekk yid-m. Ɣas akka ṣṣura wesret, ma d ul-iw yeččur d kemm, ma d ul-iw yeččur d kemm. Akka, akka. Ihi, s tezlit-agi, akkaki, n Ben Muhub, iɣsan-is di talwit, i yemmuten 2006, i s ad nekfu tadwilt-agi, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Tayri ur nettmettat, i d-cerkeɣ nekk yid-m, i d-cerkeɣ nekk yid-m. Ɣas akka ṣṣura wesret, ma d ul-iw yeččur d kemm, ma d ul-iw yeččur d kemm. Tayri ur nettmettat, i d-cerkeɣ nekk yid-m, i d-cerkeɣ nekk yid-m. Ɣas akka ṣṣura wesret, ma d ul-iw yeččur d kemm, ma d ul-iw yeččur d kemm. Telliḍ deg usirem n temẓi-w, tura-yi-kem twenza. Tajeǧǧigt n wexxam-iw, ma helkeɣ-kem i d ddwa. Ya tafat n ddunit-iw, ferḥeɣ mi kem-sɛiɣ d ayla-w, ferḥeɣ mi kem-sɛiɣ d ayla-w. Ya tafat n ddunit-iw, ferḥeɣ mi kem-sɛiɣ d ayla-w, ferḥeɣ mi kem-sɛiɣ d ayla-w. D tayri ur nettmettat, i d-cerkeɣ nekk yid-m, i d-cerkeɣ nekk yid-m. Ɣas akka ṣṣura wesret, ma d ul-iw yeččur d kemm, ma d ul-iw yeččur d kemm. Seg wasmi kem-ẓrant wallen-iw, tayri-m i yuɣ uẓar-is. La tettnerni deg wul-iw, tuɣ-d yakk tiɣemmar-is. Yefka-yi-kem nnṣib-iw, axxam iqeɛɛed lsas-is, axxam iqeɛɛed lsas-is. Yefka-yi-kem nnṣib-iw, axxam iqeɛɛed lsas-is, axxam iqeɛɛed lsas-is. D tayri ur nettmettat, i d-cerkeɣ nekk yid-m, i d-cerkeɣ nekk yid-m. Ɣas akka ṣṣura wesret, ma d ul-iw yeččur d kemm, ma d ul-iw yeččur d kemm.